raz wielki pieczek za naszą gościu Bianku Galową. Dobry wieczór, dobrodošli. Nadam se da ste odmorni i spremni za iscrpan razgovor od sat vremena. Ja sam vam prosto pripremljena. Pa sam potpuno ste pripremljena. Sjajno. Vi nas svi dobro čujete, mikrofon ok, zvuk je ok, dobro. Ja ću sada pročitati biografiju jer mi se sigurno zezio, tipa izgovorio bih nešto krivo i ne znam učiti više na pamet, pa je pristano da pročitam nekako ukratko ko je sa nama večeras. Dakle, Bianca Galova već je svojom prvom knjigom sentimentalni roman pobudila golemu pozornost književne kritike i publike, a sljedeći roman Mrtvi muž njezinu je reputaciju učvrstio. U svojim romanima Bianca Galova pokazuje osobit talent za opisivanje međuljudskih, u prvom redu muško-ženskih odnosa, ne bježeći pritom od uznemirujućih pitanja i aktualnih problema našeg vremena. Za svoj četvrti roman Jezero nagrađena je 2017. dvijema prestižnim nagradama, Magnezijom literam i nagradom Europske unije za književnost. Roman Jezero koji ćete kasnije moći kupiti za 100 kuna i dobiti autogram autorice je direktan povod ovom razgovoru. Ukoliko imate pitanja, dižete ruku, ukoliko nemate, a steknete ih tijekom razgovora, nakon razgovora postavite pitanja, a ja ću negdje krenuti sa motivacijom pisanja ovakvog romana i možda nekako za početak da nam autorica otkrije kako je istraživanje izgledalo za ovaj specifičan roman. Ohledně té motivace, to jsou takové věci, které jdou většinou spíš mimo mě, takže já se to můžu vyvozovat zpětně. Já vlastně úplně nevím přesně, proč píšu, ale to téma a ten text si mě prostě najde a já ho musím nějakým způsobem zpracovat. Kada govorimo o motivaci, já moram reći da motivacija pronalazi mene, ne ja nju, i da kasnije istražujem uopće kako je došlo do te motivacije, pišem spontano i te ideje dolaze u stvari direktno kroz moje pisanje, izlaze van. V tomto případě vlastně takový ten prvotní impuls pro napsání toho románu byla fotoreportáž z oblasti Aralského jezera, která obsahovala prostě tak silné obrazy, že mě okamžitě jako ve mně začaly pracovat a začal se rodit příběh. Impuls za nastanak ovog romana je bila u stvari kad sam vidjela fotoreportažu sa Aralskog jezera gdje su te slike i te fotografije toliko bilo snažne da su u meni pokrenule alat, pokrenule instrument za pisanje. Já jsem napsala roman o Aralském jezeře, je to, použila jsem to spíš jako inspiraci, a ten román je prostě naprosto vyfabulovaný, ale jako nějaké reálie tam jsou. Nějaké reálie jsem skutečně rešeršovala a některé prostě reálie byly tak bizarní, že třeba to byla nějaká, teď se vám omlouvám, nějaký pásový dopravník, na kterém se přepravovala ruda. Tak jsem se prostě rešeršovala, jak vlastně funguje a našla jsem si na YouTube nějaké video a byla jsem tam prvním divákem, který ho shlédl. Nisam písala o Aralskom jezeru, cijela priča je fabulizirana, radi se o fabuli, ale naravno ima tu i nekih činjenica, nekih istinitih okolnosti, morala sam uistinu praviti istraživanje, a istraživanje je bilo vrlo bizarno, na primjer morala sam otkriti kako funkcionira gusjeničar koji je prevozio teret iz nedalekog rudnika. I kad sam gledala na YouTube-u, otkrila sam da sam uopće prvi gledatelj koji nešto tako je promatrao. Sa nama je večeras Alan Novosad, prevoditelj za kojeg također volim jedan veliki pljes. Onda to rade pjevači kada predstavljaju svoj band, pa evo, ja sam morao to tako isto napraviti. I to je malo izmišljivanje pljeska, da svima bude lakše i ugodnije. Što se tiče istraživanja, ono često kod autora ide, to što ste i sami već negdje rekli, paralelno sa pisanjem. Motivika je vas odabrala, ali kada ste negdje stali sa čitanjem, kada vam je bilo dosta i kada ste se zapravo samo prepustili pisanju? Ja se stala.
Kada ste bili sigurni da imate priču? Jestli to jako čtenáře bude zajímat, a já v podstatě jako si hrozně vymýšlím ten velký prostě ten příběh, je celý vymyšlený, ale ty detaily musí být prostě tak přesvědčivé, aby to bylo autentické. Takže já prostě píšu ten příběh a během toho se nacházím, rešeržuju ty drobné prostě detaily. Nisam uvjerena da će to što ću reći jako zanimati čitatelje, ali ja nastojim svoju priču koja je u potpunosti izmišljena upotpuniti sa detaljima za koje moram napraviti određeno istraživanje, i to istraživanje se odvija u sitnim radnjama, u sitnim detaljima koji dopunjuju tu izmišljenu priču. Ime je znak u književnosti, u kazalištu, u filmu. Što nam ime dječaka Namija govori, trebalo bi govoriti, ili ono slučajno jer mu se naprosto svidjelo? To není náhodné, to je v podstatě, já jsem chtěla takové jméno, aby bylo hodně obecné, aby to mělo nějaký význam v co nejvíc jazycích, a to Namie si myslím, že odkazuje k tomu jako Namie v různých jazycích, a navíc vlastně v perštině to je perské jméno, mimo jiné, a znamená, jak jsem se dozvěděla, kniha, nebo taky vlna. Ime je odabrano ciljano, meni se dopalo i trebalo bi govoriti o značenju imena, jer u puno jezika nam znači ime, name, a u persijskom jeziku također znači i knjigu ili ponekad i va, dakle ima dublje značenje to ime. Vlastně pak sam zistio, že treba japonštine to taki znamena vlna. Čak sam otkrila da je u japanskom jeziku znači, da je to naziv za va. Kada sam pokušao čitati kritike koje nisu iz Hrvatske, jer u Hrvatskoj imamo jako malo, nažalost, knjižene kritike koja je relevantna, i kada sam pokušao nešto Google Translate jer ne poznaje vaš jezik, shvatio sam da većina kritičara zapravo ne zna što bi rekla o ovom romanu, osim da ih je uplašio, da ih je iznenadio, ali da ne znaju zapravo ništa drugo reći. Kako komentirate taj odnos prema ovom romanu? To bila česká kritika? To byli češki kritičani, da. No, já nevím, já české kritiky moc nečtu, a to ne proto, že bych jako se myslela, že jsem nad věcí, ale protože nemám pocit, že by mi to něco dávalo, spíš naopak prostě. Že mě nějakým způsobem ovlivňují, který asi vlastně jako ani mi není příjemný, že třeba když je ta kritika i pozitivní, tak prostě já nechci vědět, jako jakým směrem mám jít, aby se to kritice líbilo. A pak jsou kritiky samozřejmě negativní, tak ty pominu, ale kritiky, které třeba jako vlastně ani kritikou nejsou, jak jste říkal, že vlastně jenom je to popis děje a bez nějakého názoru, tak to pro mě to nic nedává. Ja ne čitam književne kritike, ne zato što se osjećam da jesu nevažne, ali ne želim da na mene utječu. Ne želim da na mene utječu ni pozitivne kritike, ani negativne. Također ste i rekli da i često ti kritičari nemaju neku predužbu, ne znaju šta bi pisali, pa opisuju samo radnju romana. Sada da budemo pošteni za sve naše možda slušatelje danas koji nisu čitali, mi zapravo imamo bilo misljoman ispred sebe i imamo jednu klasičnu priču o potrazi za nekakvom istinom, razotkrivanjem tajne i za pravo pronalaskom majke. Što me zanima u tome? Koji su bili izazovi uspostave tog nekakvog, ajmo reći, ritma u pronalasku, u priči koja treba na neki način nas držati budnim. Ja nisam znao što da očekujem za negdje polovice romana, ono sam kasnije si već dao da zamišljam kao čitatelj, dok sam stajao i pauzirao i koncentrirao. Pitanje?
Pitanje je kako ste ostvarili ritam? Dakle, ten rytmus jako on přišel tak nějak sám, tam je vlastně ta knížka je rozdělena do takových čtyř logických časových úseků. Je to velice lineární. Rytm je nastal spontánně, román je u čtyři děla, které jsou lineárně povezané. No se tam vlastně potom nabízelo taková jako asi trochu prvoplánová jako možnost to rozdělit vlastně podle jednotlivých vývojových fází v životě, nejo? Takže jsem pak pojmenovala ty čtyři prostě části té knihy podle toho. Zase by se pružila prilika, alebo mohlo by se to podělit, ta román na čtyři rozvojná stádia insekatapa, sam já tako i nazvala pojedine dielové romány. A ten příběh to je vlastně taková odisa, já jsem nevymyslela nic nového a vlastně je to takový velice tradiční příběh, který nějakým způsobem má člověk načtený, naposlouchaný, ověřený, že funguje, takže asi prostě nějak podvědomě jsem se snažila prostě v tom rytmu prostě jít. A priča nije ništa novo, radi se o Odisejadi, dakle, tako da je jedna priča klasična koju svi već znaju, već su pročitali, a mene je ipak potakla da se s njom ponovo bavim. Ono što je negdje kontekst je svakako praznovjerje, koje je dio antiintelektualne klime kroz povijest civilizacije. Danas u Evropi iznova svjedočimo sve jačim antiintelektualnim impulsima. Što je tu bilo za vas interesantno za očubit konkretno u tom praznovjerju kao nekakvom kontekstu kada mu ne žele da proveći gdje je majka ili što je zapravo istina? Oprostite, malo sam preobjasnio, no možda. Što vam je bilo interesantno za očuditi, osvijetliti u pitanju praznovira konkretno, koje je negdje dio klime romana, dio atmosfere koje je važna? Já si nemyslím, že to jsou falešné modly, to byly prostě jsou jako ten, tam je nějaký duch jezera, nějaké prostě náboženství, nějaká tradice, která je pro ty lidi, kteří tam žijou, velice důležitá. A prostě pokud oni tomu věří, tak to není falešné. Já myslím, že to není praznověry, radí se o duchu jezera, radí se o tradici i věrování lokálních stanovníků, tak da se těžko to může smatrat i praznověry. A tam je vlastně to je jeden jako z aspektů toho románu, že tam se střetává ta tradice právě s tím, co moderním, co přichází, co prostě s čím si ti lidé nedokážou úplně dobře poradit a střetává se to tam velice dramatickým způsobem. Jeden od aspektů rádně je i sukob tradice sa novým, sa moderným i upravo taj susret je velmi nezgodný za to tradicionálno stanovništvo i taj aspekt je jako naglašen. Ja imam osjećaj da je posljedica svega što se događa tom mladiću u romanu su zapravo posljedice toksične ideologije takvih tradicija. Toksičke. Pa, toksične, da. A to je vaša domnjenka. To je vaša pretpostavka. Da. To já se tak nemyslím nazvat. Nemyslela jsem to s touto myšlenkou. Já nisem tako myslel, já jsem to myslel s ovom ideou. Da. Zanima me, kada negdje, mislim, ne smijemo razotkriti kraj, naravno, jer to ne bi bilo pošteno prema ljudima koji nisu čitali. Ali, negdje ja nisam stekao kao neki kritičar iz ovog romana, poruku ili nekakav, kako bih rekao, odgojni moment koji možda Bildungs roman ima u nalogu. Imate li vi osjećaj da ste uspostavili nekakvu poruku?
doufám. Pa nadam se. Bavíme se o tom závěru. Govorimo o kraju. Jasně, jasně. Ten konec je takový záměrně otevřený, aby si čtenář si ho mohl přečíst po svém. Jsou čtenáři, kteří reagovali, že je to hrozně smutné, drastické. Pro některé to bylo velice pozitivní a dokonce jsem se setkala s tím, že, a to byl nějaký italský recenzent, který to recenzoval a to mě právě zaujalo, to byla jako recenze, kterou jsem četla, který tam našel prostě v tom konci základní východiska křesťanství. Naravno, ja sam završila taj roman otvoren, tako da si čitatelj može sam donijeti neke zaključke. Reakcije su bile dvojake, bile su vrlo negativne, razočarane ih gledatelja, čitatelja i bili su i vrlo zadovoljni čitatelji. Jedna od najzanimljivijih recenzija koju sam uistinu pročitala bila je recenzija jednog talijanskog recenzenta koji je ustvrdio da u tom završetku, u tom kraju vidi iskon kršćanstva. Meni je bilo zanimljivo pratiti neke blogerice koje su pisale o ovom romanu i zapravo su sve bile suglasne oko toga da je nevjerovatno im da nečiji život može pratiti toliko okrutnosti i da nema kraja toj okrutnosti. E sad mene zanima kako je moguće da ljudi koji išto znaju o povijesti, ikakvoj povijesti ili ikakvoj sadašnjosti kojoj svjedoče, mogu pomisliti da život ne može biti toliko nepravedno okrutan. Što vi mislite? No, ja jako ve vší úctě k blogerkám, tak ja se musím... Tohle je opravdu moje zkušenost. Já jsem zrovna před týdnem měla nějaký book club s blogery, hlavně blogerkami teda. A že ta naivita a čtenářská neskušenost jejich mě opravdu docela překvapila. Svaka čast blogericama, ale nedávno jsem měla příliku rozgovarat upravo sa blogerima i blogericama na jednom događanju gdje sam otkrila ta njihova naivnost kao čitatelja je beskrajna. No, beskrajna ne, ale jako, že, no to jsem neřekla, že že mě to prostě zaskočilo. Uglavnom jsem byla iznenađena tom naivnošću. Pa dobro, moramo poštovati te perspektive, jel? Kao što je moja perspektiva da je tradicija toksična, tako i njihova perspektiva da ne mogu vjerovati da život može biti okrutan to mladića. Já si myslím, že vlastně, že to není jako sled jenom jakoby hrozných věcí. On tam právě, ten hrdina vlastně se setkává i jako s velice, má to vlastně velice pozitivní okamžiky, protože se tam setkává prostě s lidmi, jakkoliv je prostě ta jeho cesta prostě těžká a to jeho břemeno těžké, tak prostě on se tam vždycky v pravý čas potká prostě člověka, který ho zase posune někam dál. A ja se ne slažem u potpunosti da je to samo niz negativnih događanja, on se tamo susreće i sa pozitivnim likovima koji ga pomiču uvijek korak dalje. A obejme. I zagrli ga. Islam, kršćanstvo kao nekakav svjetonazorski orijentir u priči. Sve što me tu zanima? Zanima me kako ste se odlučili pristupati tim orijentirima? Što ste čitali konkretno o islamu? Što vas je to zanimalo? A možda da nam nešto kažete i o hrabrosti ulaska u tu temu koja djeluje da je omniprezentna i da svi znamo sve o takvoj jednoj velikoj kulturi, a u suštini većina medija i našeg obrazovanja nas zapravo krivo vodi i krivo takozvano razumijevanje prikazuje o toj kulturi. Tak ja bych zase ráda zopakovala, že ten román je vyfabulovaný. Nicméně ta inspirace vlastně přišla taky vlastně z toho
způsobil destrukci toho Aralského jezera, tak vlastně i tam velice prostě násilným způsobem přesouval různé menšiny a naprosto jim jako měnil život a ta muslimská menšina byla jednou z velmi výrazných skupin. Já nebych želela govoriti o tome da je priča u potpunosti izmišljena, to naglašavam, ali naravno da tu postoji okolnost bivšeg Sovjetskog saveza, radi se o teritoriju bivšeg Sovjetskog saveza, gdje je ta nekadašnja sovjetska vlast vrlo na grubi način raseljavala i premještala tu islamsku manjinu i uvelike neugodno i negativno obilježila razvoj njihovih tradicija. Je li islamska zajednica prepoznala vrijednost ovog romana? To vůbec je se jako ta knížka vyšla vlastně první zahraniční práva se poprvé prodaly do Egypta. Prvá práva jsou prodaná u Egypt. Ale což je vlastně, kdyby se to vzalo jako statisticky, tak to je prostě obrovský čtenářský trh. Nicméně tam je prostě tam těch lidí, kteří čtou, čtenářů je tam strašně málo a těch, kteří by četli západní překladovou literaturu, tak je ještě méně, takže tam v podstatě žádný ohlasy nemá. Takže statisticky se radí o golemom tržištu, istovremeno radí se o velmi malom broju čitatelja, a ako pomislimo da bi trebalo čitati i zapadne autore u tom muslimanskom okruženju, onda nas se čita vrlo malo. Tako da ne mogu reći da imam relevantne reakcije muslimanske publike. Mislio sam na muslimansku publiku u Češkoj. Mislio sam na misli muslimsku pospolitost Česka republika. To bez tam, jako máme strašně malou muslimskou menšinu a nemyslím si, že by jako četla moje knihy. Mislim da se radi o jako maloj zajednici i sumnjam da bi čitali moje knjige. Naime, to se pitam u kontekstu jednog primjera s kojim ću vas sad upoznati, a to je naš veliki pisac Kristijan Novak, kada je pisao o Romima, u datom trenutku su se pobunili protiv interpretacije. Također su mala zajednica, ali eto, sretna je okolnost što eto, ljudi čitaju ili čuju priče o tuđim čitanjima, pa reagiraju, što je puno češće iskustvo, naravno. Pa sam mislio da je to možda i kod vas bilo iskustvo. U nás vlastně, co já vím, a zrovna jsme se o tom nedávno bavili, protože jsem moderovala večer autorky Viktorie Hanišové, která napsala právě román s romskou tematikou o adopci romské holčičky. Nedavno sam sudjelovala na jednom događanju, na predstavljanju knjige moje kolegice koja je pisala o romskoj obitelji, odnosno o usvajanju romske djece. Že bylo to vlastně jako trochu něco, sam se o tom doslechla, tak u nás ta romská literatura, nebo vlastně jako nějaká romská tematika je skutečně většinou psaná neromy. Knihy s romskou tematikou jsou psané neromy. I činjenica je da knjige o Romima, o romskoj kulturi pišu ne Romi. A Romové teda, romští spisovatelé se vlastně teďka teprve nějak začínají združovat, píší spíše prostě kratší útvary. Romski pisci tek sada počinju biti vidljivi i udruživati se i pišu uglavnom kraće forme. A vlastně nějaký velký romský román ještě u nás nevznikl, ještě nikdo nenapsal. I još nije nastao niti jedan veliki češki romski roman. Evo, zato moramo Novaka prevesti u češki. Potom musim ja preložit Novaka u češće. Zato će mi se zahvaliti. A my smo se pravi bavili proč to tak je a vlastně tam padla jako taková spekulace, že vlastně ti Romové, kteří se nějakým způsobem emancipují, získají prostě ta dobrá pracovní místa, tak potom se přestanou k té svojí vlastně menšině hlásit. Mi smo diskutirali zašto je to tako, zašto ima toliko malo romskih pisaca i zaključili smo da svi Romi koji se obrazuju, koji postignu, koji su intelektualno podignu na višu razinu, da nakon toga se prepuštaju svojim poslovima, svom osobnom životu i zapostavljaju tu svoju romsku zajednicu.
patrijarhata u romanu je važan, rekao bih pogotovo u odnosu prema toj tajni, odnosno neizgovaranju istine o majci, a s druge strane i vaša autorska gesta je pokazala da je zapravo dječak prava mjerna jedinica patrijarhata i da može, ukoliko je izoliran i ostavljen bez temeljne zajednice, biti jednakom žrtvom kao i svaka druga žena. Jer slažem s vama. Já jsem nepsala knížku o patriarchátu, rozhodně ne, a myslím si, že vlastně ty hlavní postavy, ty nejsilnější postavy, že jsou ženské v tom románu. Já nejsem písal o patriarchátu, myslím, že jsou nejsnažnější likovi ženské likovi. Já se slažím s tím, samo to neznačí, že patriarchát není konkrétan ani problematičen. Odnosno, odnos prema ženy je tu jako poremećen. Mislim da tu dobro detektirate što je patrijarhat u stanju napraviti u maloj zajednici. Bilo to je vaša interpretacija tih knjiške, prostě to tam, jako je vaše pravo to takhle číst. To je vaša interpretacija knjige, imate pravo to tako čitati. Dobro. A jel slažete s ovim da je dječak zapravo mjerna jedinica patrijarhata? Musím se přiznat, že vůbec otázce jako nerozumím a že jako vůbec nevím, jak na to odpovědět. Moram přiznat, da nerozumím vůbec pýtanje i da ne znam kako bi odgovorila. Da, čini se da zapravo kada uspostavljate njega kao lika i vidimo sve okolnosti koje su ga dovele do svih tih užasnih priča kojima je mora svjedočiti, koje su ga dovodile do egzistencijalnog ruba u konačnici, vidimo da je to dobrim dijelom zbog toga što nema primarnu zajednicu, nego ga odgajaju babu i deda. I u tom smislu on je nekako ko lakmus papir za to što znači biti ekskomuniciran, a to dolazi iz tog nadokvira koji se zove patrijarhat. To je posljedica. Ne znam, jesam mi sad objasnio. Asi moc ne, já jsem to tam jako neprojikovala, pokud prostě neberete jako patriarcha to, že jako ti námořníci se vydají na moře a už se nikdy nevrátí, že prostě ten muž, který tam pracuje prostě v té továrně na sílu, takže prostě kromě jiného přijde o ruku a podobně, tak jestli je tohle patriarcha, tak asi jo. Já nemohu se s váma složit, jer ako je za vas patriarhat su mornari koji odu na more i više se ne vrate, ili ako za vas patriarhat je radnik koji u tvornici sumpora izgubi ruku, ostane bez ruke, da je to patriarhat, to je vaše mišljenje, ali ja se s tim ne slažem. Pa mislim, muškarci su žrtve patriarhata, čak neke feministkinje tvrde da su zapravo muškarci prve, jel, žrtve. Muži su prvni obitni patriarhata. Pričamo o jezeru. Jezero je lik koji donosi nekoliko... On je u suštini... Ima najduži kontinuitet kao lik. Kako ste njega uspostavljali? Kako ste mislili to jezero? To jezero je kako su uspostavljali. Ja sam da se na time kao čitatelj negdje... Ajmo reći, ovako figurativno bojao. No i má tam v podstatě takovou jako mytologickou funkci, představuje tam, je to vlastně postava, úplně ústřední postava celého toho románu, která dokáže ovlivňovat životy těch obyvatel, dokáže... Jezero ima mytološku funkci, jezero je hlavní lík i on uspěvá utěcati na lokální zajímcu. K němu se prostě všichni vztahují jako k nějakému centrálnímu, ústřednímu bodu svých životů. Na to jezero, tom jezeru se obračají svi kao
za savjeti, za misli, za razmišljanje. A vlastně proto se podle něj jmenuje ta knížka. Já jsem třeba v některých jazycích nešlo přeložit to jako jezero a z toho jsem byla teda hodně nešťastná, protože vlastně tam chybí ten název toho jezera v tom názvu knížky. Prema tom liku sam odlučila da se zove i roman i nažalost postoje jezici u kojima je bilo nemoguće upotrijebiti ovaj pojam za naziv romana i za te prijevode sam jako nesretna. O kojim se prijevodima radi? Jake jezike še? Njemčina, francuski. Njemački i francuski. A šta, nije postalo riječ za jezero? Ne existovalo vodné slovo pro jezero. No, existovalo, ale tam prostě v obou těch případech se stalo, že ti ta nakladatelství vydala knížku se stejným názvem prostě nedlouho předtím, takže prostě nebylo možné použít znova, aniž by došlo k nějakému zmatení. Nije to bylo zbog nedostatka riječi, nego zbog toga što su izdavači u nekoj bliskoj prošlosti izdali dijelo sa sličnim ili jednakim nazivom i nisu ga mogli ponovno upotrijebiti. Kako komentirate, sada da malo aktualiziramo stvar, odnos prema Milozu Kunderi i sada recentno. Komentujete stav uči Kunderovi aktualne sučasnosti? No, to je velká otázka, ona se to teďka zase řeší, protože já nevím, jak nakolik jsou tady čtenáři znalí historie Milana Kundery, ale už zase přišel na přetřes. Ta jeho minulost stalinistická a co se vlastně našlo v těch archivech a už se o tom zase znova hovoří, protože Kundera teď dostal státní občanství. Da, ponovo je došel u razmatranje Milan Kundera na pretres i puno se bavimo Milanom Kunderom u Češkoj. Ponovo je isplivala na vidjelo uslijed situacije da mu se vraća državljanstvo, isplivala njegova staljinistička prošlost i puno se o tome razgovara, naravno. To se, naravno, ne pitam slučajno nego u kontekstu i vašeg autorskog tretmana ruske okupacije i vjerujem velike revizije prošlosti koja se dogodila 90-ih na svim tim postkomunističkim prostorima. Otázka je, tako s Kundarom to souvisí? Pa, mislim, on je djelovao kao da je jelda, žrtva, a s druge strane je imao i tu jednu stranu svoje povijesti koja je nešto kontroverznije i problematičnije nego što se mislilo na zapadu. No, je to tak, je to prostě jako část jeho minulosti, o které on příliš nehovoří a v podstatě ale jako není, jako je těžké nevidět, že prostě, že tu naši minulost nevytvářel taky svým způsobem. Da, to je dio njegove osobnosti i treba znati i tu povijest koju on ne spominje i koju on izbjegava reći. Međutim, i on je sudjelovao u izgradnji te povijesti. Ja sam previše ovako pokrenut, pa moram vas pitati, imate li pitanje sada da malo prekinemo moj slijed interesa u razgovoru, ako nemate, ja mogu nastaviti. Ima neko nekakav? Ne? Ema? Niko još ne želim ništa pitati, nema je hrabrosti. Ili ne želim? Da, zanima me na čemu sada trenutno novome radite. Prošlo već dosta vremena zapravo od objavljivanja ovog romana. Možete li si priuštiti te velike pauze? U Hrvatskoj, evo daću se na primjer, ukoliko nisi stalno negdje prisutan kao autor i da pokušavaš u kontinuitetu živjeti od toga, zapravo je bolje na neki način odustati ili naš neki drugi konkretan posao, koje je vaše iskustvo? Já si nemyslím, že, jako, že by, samozřejmě, že je těžké odolat tomu tlaku, kdy se vás jako pětkrát za den někdo ptá, na čem pracujete a už jste něco napsala, nebo na co se můžeme těšit. Naravno da nije teško, da je teško odoljeti iskušenje, odnosno teško odgovoriti na pitanja šta pišete, na čemu radite, kada ćete nas razveseliti nečim novim. Najčešće se ta nakladatelj samozřejmě. Najčešće takva pitanja postavlja izdavač, to je jasno.
Ale já si myslím, že prostě autor by si měl dovolit ten luxus prostě pracovat na tom textu tak dlouho, dokud je prostě tak nejlepší, jak se vede. Međutim, ja smatram da autor treba imati luksus da radi na svom dijelu onoliko dugo koliko mu je potrebno. A třeba Kazuo Ishiguro psal ten svůj román poslední, po kterém teda dostal Nobelovu cenu, tak ho psal 10 let. A Ishiguro je pisao svoj román, za koji je dobio Nobelovu nagradu, je pisao 10 godina. Pardon, ještě teda já jsem teďka vydala další knížku. Potřeba. Ale já jsem nakon 3 godina veđu vremenu ipak izdala jednu novu. Nadam se da će biti prevedeno. Koja je dobra receptura za pisanje? Moji razgovori sa autorima i autoricama idu u dva smjera. S jedne strane, jedna momčad govori da su jako disciplinirani, da pišu od rano ujutro, time manje zanimaju. A onda ova druga ekipa piše na večer, uglavnom su insomničari, i ovisni o nečemu. Mislim, sad se malo šalim i fabriciram njihove izjave, ali da. Gdje vi spadate? U koji stereotip? Ja hlavně nepotřebuju psát kvůli obživě. Já mám prostě na to jinou práci, takže píšu jako psaní pro mě končkem. Dakle, ja ne ovisim o pisanju egzistencijalno, tako da za mene ja zarađujem na drugi način, a pisanje za mene je hobi. Takže kdybych musela sedět někde od 9 do 5 a psát, tak mě by to zabilo asi. Kad bi ja morala negdje sjediti i pisati od 9 do 5, ja mislim da bi me to uništilo. Takže ja píšu opravdu jenom, když mám inspiraci a to pak jako ze mě tryská. A to musím prostě okamžitě si sednout a začít psát a to nemůžu úplně ovlivnit, no, ale nejčastěji píšu teda večer a pod vlivem vína červeného. Takže já, když mám inspiraci, onda iz mene izvire text, já ga moram istog vremena sjesti i pisati i vrlo često pišem na večer i po noći i naravno pod utjecajem pokoje čaše crvenog vina. Još mi zanima jedan fenomen koji je meni zanimljiv za autore i autorice, a to je ta jedna pozicija samorazumijevanja sebe kao autora, autorice, dakle pisca, pisateljice. Ljudi koji izgovaraju ovako nešto poput vas, što je, prema čemu je izražavam veliko poštovanje, mislim da je točna pozicija, da je pisanje mora biti na neki način hobi, da ne može postati život. Imam osjećaj da ih se na neki način difamira ili ne sreće dovoljno ozbiljno. Pa i unatoč nagradama. Já si vůbec nemyslím, že by se mě moje prostředí mělo cenit a vůbec si nemyslím, že moje názory jsou nějakým způsobem hodnotnější než názory kohokoliv jiného. A naopak si myslím, že prostě velice často, když slyšíte mluvit nějaké autory, včetně mě, tak ja ne mislim da bi moje mišljenje trebalo biti vrijednije od nečijih drugih. Mislim da svako ima pravo na svoje mišljenje i iskreno kad razgovaram sa drugim pisateljicama i piscima, onda čujem svakakve gluposti. Mislim, ovo sam pitao zbog toga što mi je zanimljivo koliko se negdje i sami stavljamo u tu poziciju izvedbe sebe kao autora, i očito to publika negdje želi i traži. Kao što u glumici žele vidjeti divu, tako u piscu žele vidjeti, ne znam, neku vrstu autodestruktivnog monstruma. Jako úplně nevyhledávám setkání s publikem nebo nějaká mediální vystoupení. Já netrážím susrete s publikom nebo nějaké medijské događanja. A kdyby to šlo, tak bych byla prostě úplně privátní osoba oddělená od toho psaní. A je mi líto třeba, že jsem si někdy nezvolila pseudonym, od kterého bych se mohla odstřihnout. Nikad nisam tražila publicitet i želila sam se odvojiti svoj život od pisanja i nisam se odlučila za pseudonim i danas toga žalim. Zbog čega žalite? Pročitujete, želite da imate pseudonim?
podstatná jenom tak ten samotný text. Jer v tom slučaju by čitatelju bio važan i isključivo text. Ale je pravda, že prostě na těch různých festivalech mě třeba zvou, tak vždycky udělají nějaký diskusní kruh a tam se těch autorů ptají na strašně zásadní otázky o budoucnosti světa a o tom prostě kam to všechno spěje a že já si tam prostě připadám vždycky jako Sibyla a vůbec jako si nepřipadám jako způsobila odpovídat na to. Jako priznám, že často sudělujem u rozpravama a na festivalima književnim, često organizatori organiziraju diskusije sa vrlo duboko umnim temama o budućnosti čovječanstva, o budućnosti civilizacije. Ja često ne znam šta bi tamo odgovorila, nevjerojatno se loše tamo osjećam i jednostavno mi to ne odgovara. Znači, ne volite biti javna intelektualka? Znači, ne bi se vam biti da žena intelektualka. Ipak, moram vas pitati, obzirom da je regija negdje zajednički odlučila reagirati na dodjelu Nobelove nagrade Petru Handkeu, naravno svi osim Srbije. Zanima me koliko ste vi upošli s tom temom, šta ona vama iz te perspektive znači, koliko je on vama negdje važan autor ili nije. Vím jako v kostce, o co jde, ale musím přiznat, že Handkeho nemám načteného jako autora a že vlastně ani ty podrobnosti neznám tak dobře, abych se dokázala udělat nějaký obrázek. Já mám samo okvirné informace, nisam nikada čitala Handkea i imam samo prenešena, odnosno sposredovana saznanja o njegovom djelovanju u regiji, tako da ne mogu se njemu uopće očitovati. U Hrvatskoj to za puno medijskih stručnjaka nije bio problem. Ništa nisu čitali, ništa nisu znali, samo su vidjeli stav. Já si jako strašně ráda bych třeba oddělovala autora od nebo autorovo dílo od jeho života, ale chápu, že prostě jako emocionálně to nevždycky úplně ne. Já smatram, že by trebalo odvajat i književno dílo od autora, ale myslím istovremeno, da to je teško ostvarilo sa emocionálnog stavišta. Že teďka třeba máme v Čechách takové jako literární událost, kdy jeden autor prostě zmapoval historii svého milostného vztahu se svojí ex-přítelkyní a prostě vydal to, aniž by ona měla jako možnost se k tomu vyjádřit. A protože já ji znám, tak vím, že prostě, že jí to strašně ublížilo a že se nemůže bránit. Jer sad imamo recimo situaciju u češkoj književnosti gdje je jedan pisac objavio priču o odnosu sa svojom bivšom djevojkom i ona je pogođena tom interpretacijom, ona je inače moja prijateljica i teško nosi tu sad popularnost ili tu situaciju kakva je nastala. Že pro mě je to strašně těžké to hodnotit jenom jako literaturu. I když třeba, když čtu Charlesa Bukowskýho, který udělal vlastně to tež všem tím svým partnerkám, tak tam mi to nevadí. Tak da tu imam teško mogu u ovakvoj situaciji, kada je to moja prijateljica, odvojiti tekst, književno djelo od autora, a na primjer kada čitam Charlesa Bukowskog koji je to isto radio svojim bivšim prijateljicama, kod njega me to ne smeta jer ga promatram isključivo kao književno djelo. Moje iskustvo je da zapravo neovisno o književnom obrazovanju, ljudi su i dalje u stanju misliti da autobiografija nije fikcija ili misle da je autobiografija zaista istina, ne znam koja je pozicija tragičnija. Ono što me zanima je s kojim glupim pitanjima ste se vi susretali kada ste objavljivali svoje knjige i koja ekipa se sve htjela upisati u vaše tekstove. Jeste li imali takve iskustvo? Tek
Víte, já nejsem žádná mainstreamová autorka, mě zase tolik lidí nezná, aby se jako formovaly nějaký týmy, to už vůbec ne. Ale vím, že třeba v jednom z prvních rozhovorů se nějak, protože ten autor, to, ten žurnalista nevěděl, o čem mluvit, tak, tak jsme se dostali prostě k mému prvnímu rukopisu, který nikdy nevyšel. Dakle, ja nisam, ne pripadam u mainstream pisce, tako da nema grupa koja bi na mene odlučila utjecati. Istovremeno sam bila već u situaciji da sam razgovarala s novinarom koji više nije znao šta bi pitao i počelo se postavljati pitanje mog prvog rukopisa koji nije objavljen. Tam bel vlastne v podstate o mojí babičce, která byla strašně důležitou postavou pro mě. A která, když jí bylo 16, tak vyhrála titul Miss Bulharska a dekoroval jí sám car. Text je bio o mojoj baki, koja je bugarsko, bila bugarka i koja je sa 16 godina postala Miss Bugarske i koju je nagradu dodijelio sám bugarski car. A pak prostě v dalších 5 let nevyšel jedinej jakoby článek, který byl věnovaný mě, aniž by tam zmínil tu moji babičku, která byla Miss Bulharska. Nakon toga 5 godina je trajalo razdoblje gdje svaki članak koji se bavio nome je uvijek spominjao tu baku koja je postala Miss Bulharska. Nisu to mogli izbjeći. To je zapravo bio indirektan kompliment vama i vašem izgledu. Indirektni kompliment vašemu. No, ale tak jako je to častý, že si prostě novináři jako když se připravují na rozhovory, takže si prostě projdou starší rozhovory a pak zopakují ty stejné otázky. Vrlo često se događa, da novinari čitají předchozí články, staré články i vrlo često ponavljaju pitanje. No što je bilo na kraju s tim tekstom? To nikada nije objavljeno, ali ovo je zapravo nekakav kontinuitet propagande koji sada ja nastavljam i pozivam vas da zapravo napišete taj roman. Takže jedná se o knjižku, která nikdy nebyla publikovaná, takže já se připojím k těm novinářům, k těm lidem, kteří vás vyzvou. Pojďte to napsat, možná by to by Já jsem ji nabídla asi ve dvou nakladatelstvích, oni měli dost příčetnosti, že ten rukopis odmítli, já jsem si poplakala a teď jsem do toho hrozně ráda, že to nevyšlo. Já jsem imala, predala jsem ten rukopis na dvama izdavačima, koji su pogledali i rasplakali me odbijenicom, međutim kada sam prespavala, danas sam sretna što nije to nikada objavljeno. Hvala, ima li pitanje iz publike? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3, 14, 15. Ajde jedno pitanje, neko pitanje. Evo, možda jedno. Evo, iskrče se. Nisam čitao knjigu Počitaću, ali spominje se jezero, Aralsko jezero, je li tako? Ne zminje se. Da li to znači da knjiga ima možda i zemljopisno dokumentarni karakter, ili je to samo bio, ajde da tako kažem, inspiracija za napisati radnju koja se vrti, ako nema zemljopisno dokumentarnog karaktera, možda se mogla knjiga zvati samo jezero, kao jedno abstraktno jezero. Ali da li se spominje Aralsko jezero, to ne znam, a ne? E, onda sam znači da sam na pravom tragu. Ano, já už jsem to říkala vlastně, že jsem se tím Aralským jezerem inspirovala a že to pro mě bylo, a vytvořila jsem jakési virtuální jezero nebo vymyšlené jezero. Nicméně prostě jsou tam některé podobnosti, které prostě se nikde jinde nestaly na světě. Takže prostě průměrně sečtělý čtenář si dá 1+1 dohromady. Dakle, Aralsko jezero je bila inspiracija, ali to moje jezero je izmišljeno, ono je virtualno. Međutim, opisuju se u knjizi tolike stvarna događanja da onaj ko zna imalo o povijesti i o zemljopisu, ako zbroj 1+1, mora završiti na njemu. Još jedno pitanje, molim vas, ajmo 1, 2, 3, 4, 5. Možu česki. Gdje sam četao nejake kritike, o vašem psanju se mluvilo jako o muškem psanju. Co si myslíte o tom? Jaký je vaše stát k tomu? Či
čitala sam neke primjedbe da je vaše pisanje u stvari muško pisanje, pa me zanima vaš stav o tom. No, to je dobrá otázka, to je jako co je mužské psaní, že? Čím je jako typické, nebo jak se pozná, jo? Že se dělalo nějaký prostě experiment, kde dávali prostě náhodným čtenářům číst díla nebo texty od autorů a autorek a oni nebyli schopni to rozlišení. Tak pýtanie je, šta je to mužské písanie, znám za određené experimente, gdje su čitateljima davali tekstove bez konteksta, gdje su morali odrediti da li je to djelo napisao muškarac ili žena i nisu uspjeli identificirati. Dakle, kako ćemo definirati muško pisanje? Ja bih sugerirao, to je upravo ovaj spomenuti rad patrijarhata, gdje je zapravo autorima, kritičarima, i cijeloj toj kulturnoj menažeriji potpuno jasno da postoji nešto što se zove žensko pisanje ili žensko pitanje, a ne ljudsko-pravaško pitanje, gdje su žene i dalje ne entitet. Dobro, to su sad moje sugestije. Myslím si, že tohle se hodně mění, aspoň u nás teda teďka, protože ještě před pár lety jsem narazila na to, že prostě mi říkali lidi, no jako super, jako že vydáváš knížky, ale já prostě ženský nečtu. A dneska už jsme se o tom vlastně bavili, že většina jako literárních cen, že to dostávají autorky, že prostě bestsellerový žebříčky vedou autorky a že se ta perspektiva hodně mění. Já smatram, že se danas ta perspektiva, barem u našoj zemlji, jako promijenila i mijenja se još prije par godina kad sam razgovarala sa muškarcima i govorila da pišem, da su govorili da to je u redu, ali da oni to neće čitati jer ne čitaju ženske autore. Međutim, u današnje vrijeme, u ovom trenutku, puno nagrada se dodjeljuje češkim autoricama i sve bestsellere u zadnje vrijeme pišu žene. Možemo još jedno pitanje. Izvolite. Snaží nějak prostě, i když to tam není v tom textu, vidět tam nějaký patriarchát a nějako, jakoby prostě... Mužské psaní. Jo, nějaké, ne mužské psaní, ale právě, že tam je ten patriarchát, pak je to ženská kritika toho patriarchátu z nějakého úhlu pohledu, jiného úhlu pohledu, ale prostě, že tam to téma musí být prostě, že to nemůže být prostě psaní jako psaní, že tam snaží v tom číst něco, vidět něco, co tam možná není. Je to prostě fikce. Prostě je to příběh. Nemusí to mít žádný jakoby feministický význam, jako, že by v tom něco mělo. Se to ponoví krv. Kao što ste rekli, neke teme jesu označene kao ženske teme i onda se često u tekstove upisuje, čak kad tamo toga nema, zapravo nekakva ta ženska tematika, kritika patrijarhata i tako dalje, a nekad je to jednostavno fikcija, jednostavno fabula, jednostavno priča, koja onda ima i druga značenja, ne mora nužno zapravo sugerirati. Jasno. Pa dobro, ali ja mislim da uvijek ima sve svoj politički efekt. Sad ne znam da fikcija ili glumi da nije. Mislim... Ali nekad moramo pustiti da književnost bude književnost. Dobro, a to sad ovi sa perspektivama, da, kako se tretira. To ima Sekundara, prvo kad je Sekundara spomenuo, kad su Šala njegov roman se smatra kao kritika komunizma i tako dalje, onda je rekao, ne, pa ja sam pisao ljubavni roman, ja ću mi se njima napraviti. Da, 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 slika totalitarnog sustava kako funkcionira u praksi. Jasno. On bih htio ljubav Milan pisao. Da, da, da. Dobro, ja htio napisati Miroslav.
Imamo još jedno pitanje. Nemamo? Fakat ne. Dobro, jedno banalno. Da li nagrade piscu utječu na prodaju knjige? U Češkoj. Záleží, no, jak kdy. U některých knížek to funguje hodně dobře a u některých méně. A já si myslím, že úplně nejvíc jako funguje to, že si ti čtenáři mezi sebou to doporučí. Myslím, da ne postoji neko pravilo da li nagrada prodaje ili ne prodaje knjigu, to ovisi od slučaja do slučaja. Mislim da najbolje knjigu prodaju priče, između, odnosno prenošenje informacije između samih čitatelja. Když to třeba dostane, když dostane cenu poezie nebo povídkový soubor, tak to v podstatě má naprosto minimální dopad. A naime, ako nagradu dobije poezija ili zbirka pripovijesti, obično to ima na komercijalni dio izdavaštva minimalni utjecaj. Da. Da se je mi daš. Ja. Pa isto jedno tako, moralno pitanje. U Hrvatskoj podatak postoji da se jako malo čita. Meni je na tom dobro služi to. Broj pročitanih. I nekakva je situacija u Češkoj, mislim da je tamo više, bar znam iz povijesti podataka, ne znam. Koliko si knjiga godišnje pročitao? Koliko si sam, jesi nisu to neke statistike koliko pročitao? Ili koje su naklade, recimo? Koliko ono Češka ima stanovnika? 10. Da, to bi se onda moglo usporediti naklade. To 10 000 počítá bestseller. Těch autorů skutečně není mnoho, kteří by bestsellery dokázali produkovat. Ale teď třeba vím, že Lena Morsteinová, to je taková geta literární, tak ta prodává řádově třeba přes 100 000. Takže u Češku se smatra bestsellerom náklada od 10 000 komáda a kolegica Morsteinová, která je sad zvězda, ona prodaje preko 100 000 komáda. U Češku ili okolo? U svijetu? Češku. Já si myslím, že to čtenářství, že pořád jako, že u nás docela silný, ale jsou lidi, kteří se tím zabývají a dělají nějaké jako studie podle toho, jak se půjčují knížky v knihovnách a podobně. Ale myslím si, že existuje řada trendů, právě třeba ti blogeři, blogerky a youtubeři, kteří nějakým způsobem to čtenářství zase jakoby resuscitují. Naravno da postoje neka statistička istraživanja po prodaji, statistička istraživanja što se posuđuje u knjižnicama, a istovremeno postoje ti blogerice, te blogerice i blogeri koji vraćaju život čitanju, upravo pisanjem o knjigama, o djelima. Že prostě jakoby zvyšují reputaci čtenářství, že je to jako něco, co je cool. No, i když jako ta knížka je třeba prostě berou jako něco, s čím se můžete vyfotit, že jo, tak. Populariziraju čitanje, mada često neki od njih smatraju da je knjiga samo lijepi predmet uz kojeg je lijepo napraviti fotografiju. Hvala vam puno, ukoliko imaš pitanje slobodno postavite, ukoliko nema, autorica nam je tu, potpisivat će knjigu, knjiga košta 100 kuna, ovo je bilo zadnje Europea ove godine. Hvala našem divnom prevoditelju, hvala vama na sudjelovanju. Nadam se da nismo bili naporni, dosadni ili tome slično. I sretna vam nova godina. Hvala.